Laksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles ng Barreta sa Lado Nacional. Puntirya kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas na mabakunahan kontra sa COVID-19 ang sanggatos na soldados kada aldaw. Ini kung magabot na sa nasyon ang 600,000 na doses ng Sinovac vaccine hali sa China asin mapunana ang vaccination program. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesman Major General Edgar Arevalo na may lista na sinda kan mga soldados na mababakunahan. Sa sinabi, nagigibon ang pagbabakuna sa mga soldado sa Cordillera Administrative Region, Region 1, 2, and 3. Igwama nin akreditadong lugar ang Department of Health sa National Capital Region, Region 4A, asin Region 5. Uminabot na sa 571,327 ang totalmenteng bilang kan tinamaan ng coronavirus disease 2019 sa nasyon. Ini matapos na makapagrehistro ang Department of Health nin kadagdagan na 2,651 na panibagong kaso. Nasa 34,478 ang aktibong kaso, mientras sa 561 man na nadagdag sa bilang kan mga narahay sa helang, kaya suminakat na sa 524,582 ang total recoveries. Matang 46 man ang karagdagan ng bilang kan mga nagadaan sa virus, kaya nasa 12,247 na ang death toll kan COVID-19 sa Pilipinas. Handa si Health Secretary Francisco Duque na magpabakuna kontra sa COVID-19 alis sa Sinovac alagad ang issue iyo ang sa iyang edad. Sa sinabi na may nakabugtak sa indikasyon kan emergency use authorization na ipinalawas kan Food and Drug Administration na para sa 18 hasta 59 anyos ang edad kan dapat mabakunahan. Idinugang pa man niya na siya 64 anyos na kung kaya dahil na siya pwede. Idinugang pa man ni Duque na dahil pwedeng mainot na mabakunahan ang mga opisyalis kan gobyerno dalanta aapodon sindang VIP kan publiko. Pero sula na magiging testigo si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-abot kan 600,000 na dose nin bakuna kontra COVID-19 nagibo kan kumpanyang Sinovac kan China. Inan ko firmar ni Presidential Spokesman Harry Roque. Sa Domingo o sa aga, Pebrero 28, maabot na ang mga bakuna sa Villamor Air Base sa Pasay City. Kaya bahan kang presidente nagkapirang cabinet officials, sinagkapirang representante kan embahada kan China. Enot nang sinabi ni Roque na gusto kang presidente na personal na mahiling ang pag-abot kan mga bakuna bilang pagpapahiling kan utang na buot sa China. Nangapudan ang mga health workers na matudukan sindanin libre kan bakuna kontra sa COVID-19 na may pinakahalangkaw na efficacy rate. Siya nang sinabi na ang pinakamaray na bakuna ang dapat nindang maresibi kasunod kan pigdalauman na pag-abot kan mga Sinovac vaccine hali sa China sa aga. Idinugan pa makan mga health workers na kaligtasan ninda ang nakataya. Dalanta sinda padagos na nakikipaglaban sa COVID-19. Kaya entraman digdi ang mga miyembros kan all UP workers kan UP Philippine General Hospital asin Bantay Bakuna PGH. Dahil pwedeng basta itago ang mga COVID-19 vaccines na piglalauman na mag-abot sa Pilipinas sa aga na dakol ang nagahalat na matudukan kay ni para sa sainang proteksyon sigun kay dating Health Secretary asin presenteng Iloilo Representative Janet Garin. Sa sayang mensahe, sinabi ni Garin na dapat malawos ang immunization gamit ang maabot sa 600,000 na dose din Sinovac vaccine kan China dahil sa importante ini sa laban kan Pilipinas kontra COVID-19. Ini maski da ipa ipig-rekomendar kan Food and Drug Administration kan Pilipinas ang paggamit kan bakunang Sinovac sa mga health workers dahil sigun sa direktor o sigun kay Director General Dr. Eric Domingo, nasa 50.4% sa na efficacy rate kay ini sa clinical trials nagibo sa Brazil. Ang impormasyon na ini ang kaipuhan na kurihiran sigun kay Garin asin maipaabot nin marhay sa publiko. Miyaras na hinagad ni Health Advocacy Group o hinagad kan Health Advocacy Group na pakasugun pa ang information drive mananungod sa COVID-19 vaccine para
mapakusugman ang tiwala kan publiko sa mga bakuna. Ini matapos magluwas sa pag-aadal na nagpapailing na 19% sana kan mga adult Filipinos ang handa na magpabakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni John San Pedro, co-convenor kan Coalition for People's Right to Health, na ang resulta kan pag-aadal talagang makahadit dalantaan puntire kan gobyerno na mabakunahan nasa 70% sana kan populasyon. Naglansad din hero protesta ang mga health workers kan Philippine General Hospital sa Taft Avenue, Manila sa tahaw ka nakatala na pag-abot kan bakuna kontra COVID-19. Sigon sa UP Workers Union na kinabibilangan kan mga doktor, naras asin estudyante dapat ani taon na bakuna sa inda, iyon epektibo asin may halangkaw na efficacy rate. Piglala na mag-abot sa aga, Pebrero 28 ang primerong batch kan Sinovac vaccine hali sa China. Mientras tanto, sinabi kan COMELEC na di man dapat isarig sa inda ang mga pagsuway na may posibleng pagsuway sa eleksyon. Ang komento, ipinaluwas kan COMELEC kasunod kan nagdadakol asin nakakawagas ng tarpaulin na nakasurat an RAN, Sara RAN. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na di man yung pagsuway sa electoral rule ang pagwagas kan mga poster na minaengganyar na magkandidato para presidente kay Alkalde Sara Duterte Carpio kan Davao City sa 2022 presidential election. Sayang ipinaliwanag na daiman in pagsuway dalang taday pa man nin mga official candidates as hindi man sinda pwedeng pakiaraman dalang tabako man ini election offense. Sa ibong nalado, pwede ining pakiaraman kan mga local government units. Sa Roan Philippine General Hospital, sa mga makakaresibin ng supply kan anti-COVID-19 vaccine, nagibo kan Chinese firm na Sinovac, na piglala na mag-abot sa nasyon sa aga. Hinan ko ng firma ni UPPGH spokesperson, Dr. Jonas Del Rosario, bilang parte sinda kan COVID-19 vaccination rollout kan gobyerno. Siringman, sinabi ni Del Rosario, na di man ninda ini irerekomendar na ipagamit sa mga medical personnel kan PGH na direktang nagampang sa mga COVID-19 patients asin nagtatrabaho sa mga COVID-19 wards. Imbes ka ini, posibleng itangro ang bakuna kan Sinovac sa support staff kan PGH, aro kan administrative personnel, security asin janitorial services, asin maging sa mga doktor asin nurse na nakadeploy sa COVID-19 operations. Paliwanag ni Del Rosario na ang desisyon sosog sa rekomendasyon kan Food and Drug Administration asin resulta kan ginibon nindang rehistrasyon asin screening kung sa ibang bakuna ang piglalauman kan mga empleyado kan PGH. Bareta hali sa ibang nasyon na pirita na magkaiguan in emergency landing ang sarong Boeing 777 airliner matapos makamati ng problema sa makina sa Moscow. Sigun sa airline Rusiva, nangyari ang insidente kan cargo flight 4250 alis sa Hong Kong biyaheng Madrid kan magkaiguanin aberya ang engine control sensor. Para maiwasan ang aksidente, naperita na sindang maglansar ng emergency landing. Magigarumduman na sa roman na pampasayorong aeroplano ang nagkaiguaning problema sa Denver kung saan nahulog ang mga debris kaini sa mga kaharungan. Barata sa lado ng Karawa. Day na inintindi ni Filipina mixed martial arts fighter Denise Zamboanga ang pagmenos sa iya ni Singaporean fighter Meng Bo. Matapos sabihon kaini na madali niyang i-dispatcha ang Pinay sa iyang laban o sa indang laban. Sinabi ni Denise na ang mga kamot niya ang mataram kung mag-ampangan sinda ni Meng sa octagon. Idinagdag pa man niya, nahabuon niya magparatara masin hilingon na sanaan kawat ninda. At kay ni dinaog ni Zamboanga sinda Jihin Sharokat Radzuan, May Yamaguchi asin Watsapinya Dream Girl Kaukong bago naging number 1 contender sa inang division. Si Meng may kartang tuluan gana asin day pang pierde. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Pwede na ang gamiton kan mga legitimate Filipino children ang apelyido kan sa indang ina bilang surname base man sa naging desisyon kan Supreme Court
sa kinsing payan ng desisyon kan ponenteng si Justice Marvic Leonen. Sinabi kay ining ang lakdang na ini kan Korte Suprema para siguron ang fundamental equality kan mga kalalakian asin kababaihan. Enot kani sa Alanes case kontra sa Court of Appeals na isinumitier kan petitioner sa Regional Trial Court Branch 12 sa Zamboanga City. Hinagad kan petitioner na masalidahan ang sa iyang pangaran. Sinabi kay ni na ipinangyaki siya kan mga magurang na sinda Mario Alanes, Sima Franca, asin Hamilya Imelda Balyaho, Al Rashid, asin ang sa iyang pangaran sa iyang birth certificate, Anacleto Balyaho Alanes III. Kamaawotan kan sa iyang petisyon na tanggalon ang apelyido kan sa iyang ama, asin gusto kay ni nagamiton ang apelyido kan sa iyang ina na Balyaho dalantaan pigagamit niya poon kan pagkaaki. Gusto niyang salidanan sa iyang pangaran na Anacleto sa Abdul Hamid dalan sa parehong rason base sa petisyon. Paliwanag kan petitioner na nagkabulagan ng sa iyang mga magurang kan siya 5 taon pa sana. Sinabi man kan sa iyang ina na poon kan magseparar sinda kan sa iyang agom, siya sana ang nagsusuporta sa iyang aki. Sa petisyon o sa desisyon kan CA, sinabi kay ni na bako patas ang pagtratar kan RTC sa magurang kan petitioner dalanta suway ini sa state policy. Pero sa desisyon kan Korte Suprema sa laan RTC kan sabiyong kanina na pwede gamiton kan legitimate children ang apelyido kan sendang ina bilang surname. Paliwanag kan Korte Suprema, aro kan ibang government departments asin ahensya kay pon masiguro ang fundamental equality kan mga babae asin lalaki sa irarom kan lay. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Mas lalong nagkaraba ang iwal ni Jano Gibbs sa KitKat. Dahil ang tanadamay na sa hindang pamilya, mantang nakakaresibin na si Jano nin death threat. Si Jano nag-igwan ni Lakdang na mag-post sa Instagram sa istorya ni KitKat, tanganing mabasa kan publiko ang patakot sa siyang buhay. Sinabi ni KitKat na dagit din marhay ang pamilya niya, pati ang siyang agom kay Jano. Idinagdag pa man ni KitKat na dayon niya mapapatawad ang ginibos sa iya ni Jano sa noontime show. Bareta salado ng saludo magkita sa news base si Mar de la Marcamen. Ang saldang kanal daw sarong the best na source of vitamin D. Alagad kadaklang ka mga tao dahil nagkakaigo ng sufficienting sun exposure. Abiso ka mga health experts, kinaban na kung dahil makakuha ng sufficienting sun exposure, mahay na alternatibo ang vitamin D supplements. Ang sandang benepisyo ka nabibilangan kan bone health, dagdag na kusog, bawas sintomas sa depresyon, at sinababang peligro sa helang na cancer. Nabiban ang vitamin D pwedeng makatabang para mabuhay ni nalawig ang sarong persona. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, dahil iba. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ang unyan o mientras tanto mananood sa kamugtakan kan panahon na sa linyang Pag-asa Legazpi. Yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko. Ito yung nakaka-apekto sa Southern Luzon. Kasama dito ang Bicol Region. Easterlies din ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat-pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan hanggang hilaga silangan ng Iran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas sa kiluanin sa anumang keyboards ng Bicol Region. At sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o APD na maaaring mabuo o pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging bagyo sa loob ng 3 araw. Yung agad ng temperatura, 22 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DSP, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ang unyan na Sabado. Sa pag-ara ni Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, June Napoli sa Lado Technical asin Pag-asa Legazpi.
Kami po ang nagatudkan Bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Terrell na nagsasabing mabalos kang sendong pagantabay. Happy listening po sa pamilya Rodriguez asin Bernaldez, then sa Allende family, Hintalan family asin kay Sir Joel Bulilan. And then happy birthday po kay Engineer Carlito Apari kan Good Found Cement Corporation. Sir, magandang umaga and happy birthday. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Beat, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di ka kayanin. Kaya yan, diskartehan natin. Pandesal, gulay, isda. Pabili po ako. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Mag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Brad, saan yung lakas na may